Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv zoo siab uas kuv twb tau rov los ntsib nej nyob rau saum kuv lub kênh channel no yom, los yog saum YouTube no, saum huab saum cua no yom. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv los qhia txog ib lub ứng dụng quay video màn hình nws kuj quay tau zoo thiab yom. Ces kuv yuav los qhia rau peb sawv daws tau siv na. Ces yuav thov txim ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg cov tij laug los yog cov kwv sawv daws na yom. Yog tias leej twg twb paub txog lawm no ces thov nej ho zam lub txim pub rau kuv na. Yog tias leej twg tsis tau paub no los peb mam li ho mus xyaum los mus saib seb nws puas yuav zoo thiab yom. Ho yog tias zoo raug ib yam li nej siab nyiam no ces nej kuj mus tải los siv es peb tau quay video màn hình ua si yom, ib yam li peb cov hluas sawv daws na yom, cov kwv cov tij sawv daws es nyiam nyiam quay video màn hình ua si ib yam li nyiam liab nkees tej ntawd na yom. Ces peb yuav tsum tau siv lub ứng dụng no ces thiaj li yuav quay tau zoo na. Nej saib yam li kuv tseem tab tom quay no yom, kuv tseem tab tom thaij no. Ces ib yam li peb cov xov tooj na yom, peb siv cov xov tooj chạy Android ces peb mus hauv CH Play, ho yog tias leej twg siv iPhone los yog iPad tej ntawd no ces nws vau lub ứng dụng OS na. Ces kuv siv Android ces kuv yuav mus hauv cửa hàng Play na. No, ces peb sau tias Mobizoom no na. No, nej saib nws twb tshwm ib yam no na. Ces kuv nias kiag rau yom. Ces peb mus kiag rau saum lub thawj saum no. Ces twb tau na. Ces yog tias ib yam li cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, yog tias leej twg tsis tau cài đặt no ces nyem, muaj lub cài đặt nyob ntawm lub ntsuab ntsuab hais tias mở ntawm no na. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus siv siv xov tooj ces yeej paub lawm yom. Ces thaum peb nkag kiag mus rau hauv, thaum peb nkag kiag mus rau hauv ces thaum nkag mus thawj ces nws yuav muaj ib qho tias cho phép no. Nws muaj ib qho tias cho phép no. Ho yog thaum peb swb mus hauv no na, nej saib zoo peb swb mus hauv no. Peb swb mus hauv no muaj qhov tias mặt cam no na, nej saib qhov no. Mặt cam no ces yus nyem ib teg rau na. Yus nyem ib teg rau ces nws yuav muaj qhov tias quảng trường no, quảng trường no ces nws thiaj yuav pom, nws thiaj yuav pom zoo li qhov no na yom. Nws thiaj yuav pom zoo li no na, thiaj yuav pom yus ne. Thiaj tsis qab qhia qhov saum no lawm yom. Nej mus rau ntawm qhov no na, qhov tias cài đặt video no na, ces nej nias kiag rau. Thaum tau kiag no ces nej nias rau qhov no na, qhov tias 480p no na, ces nws thiaj li yuav pom ib yam li yus zaj video yus quay rau saum no nws thiaj yuav pom ib nyuag tseeb zog na yom. Ces thaum nias kiag rau yam no ces nws kuj muaj qhov tias 360 thiab 480 no thiab. Ho yog thaum yam no ces xaiv kiag rau tias 720 no los kuj tau. Thaum tau ib yam no ces nej nias kiag rau ib yam li qhov no na, kuv tso lub kiag khiav no ces tej zaum nej pom thiab. No ces tau, nej saib na, 720p no na. Ces thaum tau yam no ces yus quay tau yus zaj video ces nws thiaj li yuav ib nyuag pom tshiab zog na yom. Thiab yog li lub ứng dụng no thaum nyuam qhuav tải kiag tau los ces nws yeej hỗ trợ tiếng Việt rau peb na, ib yam li hais tias txeem lus Nyab Laj no na yom. Nws kuj zoo yam no xwb, kuj yooj yooj yim yam no xwb. Ho qhov tias phiên bản ứng dụng no ces nws kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Qhov phiên bản ứng dụng no ces nws tsuas yog tias ib yam li cov ứng dụng tshiab los yog ứng dụng qub no yom. Ces thov tsaug ntau thiab yog tias ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, es yog tias nej leej twg nyiam raug kuv cov video nyob rau saum YouTube no ces nej nco ntsoov pab nias lub đăng ký thiab lub chuông es pab txhawb nqa kuv na. Ces thov tsaug ntau thiab yom. Thov tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Thov kom nej txhua leej txhua tus uas ua video nyob rau saum YouTube ces thov kom nws ua tiav sai sai na, thiab thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Thov tsaug ntau yom.